wonderful, wonderful, and most importantly, healthy year to all. Shabbos, Rabbi. Good Shabbos. We're going to do a mini mincha. So before we jump into Kabbalat Shabbat, so I don't know, Dr. Shuali, will you lead us in mincha and Kaddish for this afternoon? I would be honored, sir, to serve in any which way. Page 164, the always intrepid Ashrei. Shreya Shevetecha Odia Lelucha Seba. Gesund of Memes. You're up, Cantor. My apologies. Adonai Elohav. הילה לדוד, עמך אלוהי המלך, וברכה שמך לעולם ועד. כל יום אברכך ואהללה שמך לעולם ועד. הדור אדוני מהולל מאוד, ולגדולתו אין חקר. דור לדורשך מסך, על גבולותיך יגידו. הדע כבוד הודיך, ודברי נפלאותיך שיחה. מזוז נורותיך יאמרו, וגדולתך אספרנה. זכר טובך יביעו, וצדקתך יעננו. חנון ורחום אדוני, ערך אפיים ודו חסד. טוב אדוני לכל, ורחמיו על כל מעשיו. יודוך אדוני כל מעשיך, וחסידיך יברכוך. כבוד מלכותך יאמרו, גבורתך ידברו. להודיע לבני אדם גבורותיו, וכבוד אדם מלכותו. מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. סומך אדוני לכל הנופלים, וזוכב לכל הכפופים. אין יכול אליך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם ביתו. פותח את ידיך ומסביר לכל חי רצון. צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו. קרוב אדוני לכל גוריו, לכל אשר יקראו באמת. צאן יראיו יעשה, ואת שבתם ישמע ויושיעם. שומר אדוני את כל אוהביו, ואת כל הרשעים ישמיד. תהילת אדוני ידבר פיו, ויברך כל בשר שם קודשו, לעולם ועד. ואנחנו נברך ים אתה ועד עולם, הללויה. We recall with love those who gave us life and lived life with us, who still are with us. Inspire us and guide us on the Yortzeit of 17th Tevet, Erev Shabbat, January 1st, 2021. The following names are listed in our perpetual memorials. Yetta Broser, Sidney Chernak, Philip Cohen, Meyer Dickman, Naomi Hendler, Richard Claff, A. Emmanuel Landau, Louis Lebo, Bertha Noah, and Philip Levin. Yortzeit and Mourners Kaddish, page 198. יתגדל ויתקדש שמי רבה. אמן. בעלמא דברה חירותי וימליך מלכותי. בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל. בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולם בעלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרמם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקדושה בריחו לילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירם בעלמא ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום ממרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן.
Yasha Koach, Dr. Shuali. Before I turn things over to Cantor Herman, a note of introduction, and Cantor Herman did not know that I was doing this, so it's a bit of a surprise introduction to him. I think, if I'm not mistaken, that on this Zoom right now, I have both Jenny Gamliel and Joel Solden and a couple of people who were a part of our Chazan search, which, as you know, was a 2-year process, advertised as 1, took 2, yada, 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 and all of that stuff, although not yada, yada, but we'll call it that for now. But as we went through that process, we were so uniquely clear on a vision of a chazan that would engage all of us in a significant way, who would, and not only engage us, but engage us with joy. We have found at Chizuk Amuno that our best moments are when we bring joy, even to the mundane and even to the challenging moments, right? When we bring with an earnest and complete joy, I really think it's incredibly strengthening, incredibly meaningful, and that's when we connect to our Jewish selves in the most profound way. We were confident and are confident today that in Cantor Herman we have found and continue to see that person. Unfortunately, the pandemic makes it a little bit harder for us as a community to engage with Cantor Herman, certainly in person, but on a more regular basis. So for many of us on the search committee, we've seen depths and sides of Cantor Herman that you're yet to see and that we are so excited and anxious for you to see. And so tonight, we present Shabbat Zimra. Now, I'm sure Cantor Herman is going to say a little something. But what I want to say to you is, if you look in the Psalms, Tehillim, whenever the word Mizmor is used, Mizmor, Zemer, the word Zimra, the word Zemer is in its plainest meaning a song. But when we look in the biblical tradition, Zemer, that root connotates a joy that is achieved through song. An uplifting of the spirit, an uplifting of the soul that can't be achieved even through the 40-minute sermon that I promise I will give to you tomorrow morning, but that really can only be achieved through communal singing and through music. So our one challenge this evening, as always, is that we can't sing together because Zoom just makes that impossible, but sing as loud as you want. We will handle any neighbor complaints through the Chizuk Amuno complete department, which of course is Dr. Shuali's home number. So you just dial that number directly and bring it on. And actually, it's Dr. Shuali's dog that mans the complaint line, just so that we're clear. It's a good dog. So without further ado, I want to turn it over to my wonderful partner and friend, Cantor Herman. Take it away. Shabbat Shalom, Rabbi Todah Rabbah. I've got nothing else to say. That was great. Let's welcome Shabbat with music, with Zemers and Zimra. Yedi nefesh av harachaman mishoch avdach el ritzonach yarutz avdach kemo ayal yishtar
אל מול הדרך ירב לו ידידותך מנופת סוף בכל טעם. Second verse, Hadur. Hadur na'e ziv ha'olam nafshi cholat ahavatach הנער נערפה נעלה בהרוד לה נועם זיווח אז תתחזק ותתרפא והייתה לך שפחת עולם ותקיימו רחמך וחוסנה על בן אוהבך כי זה כמה נכסוף נכסף לראות בתפארת עוזך ענה אלי מחמד ליבי חושנה ואל תתעלם יגאלנה ופרוס חביב עלי את סוכת שלומך תאיר ארץ מכבודך נגילה ונשמחה בך מהר אהוב כי במועד וכונני כימי עולם ידה די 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 ידה די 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 ידה די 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 ידה די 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 ידה די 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 ידה די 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 ידה די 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 ידה די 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 ידה די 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 ידה די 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 yada dai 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 yada dai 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 yada dai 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 yada dai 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 yada dai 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 dai. Just gonna make a quick change so I can see you all instead of just myself. Beautiful. Lechu neranena Adonai
משת ונמלכי הארץ. כי הוא אלוהינו על הגרום מריתו וצאן ידו. 40 שנה עקוד בדור והאומר עם טועה לבבהם והם לא ידעו אשר נשבעתי ואפי אם יבואון אל מנוחתי. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, מסרו מיום ליום ישועתו, ספרו וגויים כבודו בכל העמים, נפלאותיו כי גדול אדוני ומולד מאוד נורא הוא על כל אלוהים. איי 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 כי כל אדונו אלילים ואדוני שמיים עשה הוד והדר לפניו עוז ותפארת במקדשו. אבו לאדוני משפחות עמים, אבו לאדוני כבוד ועוז, אבו לאדוני כבוד שמו, שאו מנחה ובואו לחצרותיו. איי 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 השתקפו לאדוני בחדרת קודש, חילו מפניו כל הארץ. אמרו הגויים אדוני מלך, אף תיכון תבל בל תימוד יד עינמים במישרים. ישמחו השמיים ותגל הארץ, ירם הים ומלוא יעלו שדי וכל אשר בו. איי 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 אז ירננו כל הצייר לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, לשפוט תבל בצדק ועמים באמונתו. אלי דלי די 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 אדוני מלך תגל לארץ, ישמחו עם רבים על המרבה סביב. וזמרת ציון ותגל לבנות יהודה.
משפטך אדוני. אוהבי אדוני, שינו רע, שומר נפשות חסידיו, מיד רשעים יצילם, עוד זרוע לצדיק, ולישרי לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני, והודו לזכר קודשו. מזמור שירו לאדוני, שיר חדש, כי נפלאות עשה, הושיע לו ימינו וזרוע קודשו, הודיע אדוני ישועתו, לעיני הגויים גילה צדקתו, זכר חסדו ואמונתו, לבית ישראל ראו כל אפסי הארץ, ישועת אלוהינו, הביאו לאדוני כל הארץ, ופסקו ורננו וזמרו, זמרו ואדוני בכינור, בכינור וכל זמרה, חצוצרות וכל שופר, הריעו לפני המלך אדוני, ירם הים ומלואו, תבל ויושבבה. There's a reason I clap here. Neharot yimcha ucha. If you know why, write it in the chat. Yachad harim yiranenu lifnei Adonai kiva, lishpot haaretz, lishpot tevel betzedek, ve'amim be'meisharim yalai. If you haven't been singing, now you sing. It's yada die. Yada die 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 die. Yada die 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 die. Yada die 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 die. Yada die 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 die. Adonai malach yirgezu amim, Yoshev kiruvim, tanut haaretz. Adonai b'tzion gadol, v'ramu al kol amim, Yodu shimcha gadol, v'nora kadosh hu, v'oz melech mishpat ahevat hakonanta meishari mishpat tzdakim Yaakov. מעמוד ענן ידבר עליהם, שמרו עדותיו וחוק נתן למו. אדוני אלוהינו אתה ניתם, ונושא היית להם ונוקם על עלילותם. רוממו, רוממו
והשתחוו להר קודשו. כי קדוש אדוני Eloheinu. Right out of Kaya's playroom. Mizmor leDavid, Havul Adonai b'ne'elim, Havul Adonai, Kavod va'os aliyai, Havul Adonai, Kevod shemo yishtachavu Adonai b'hadrat kodesh. Kol Adonai al hamayim el hakavod lirim Adonai al mayim rabim Kol Adonai bakoach ay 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 Kol Adonai בהדר כל אדוני שובר ארזים וישבר אדוני את ארזי הלבנון וירקידם כמו עגל לבנון וסיריון כמו ונראים איי כל אדוני חוצב להבות אש כל אדוני יחיל מדבר יחיל אדוני מדבר קדש כל אדוני חולל איילון ויחסון ובהיכלו ובהיכלו כולו אומר כבוד איי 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 כל אדוני למה בול ישב וישב אדוני מלך לעולם אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך את עמו בשלום די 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 Die, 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 die. Yay, die, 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 die. Yay, die, die, die. Yay, sing it with me. Yay, die, die, die. Yay, die, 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 die. Yay, die, die, die. Yay, la, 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 la. Yay, die, die. Yay, la, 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 la. Yay, la, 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 la. Ya la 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 la. This is the second consecutive and final Shabbat, all of Shabbat, including tomorrow. You're going to hear this melody. You will hear it again tomorrow. לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה שמור וזכור בדיבור אחד השמיענו אל המיוחד אדוני אחד ושמו אחד בשם ותפארת להתעלה והתלילה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה
פני שבת נקבלה לקראת שבת לכו ונלכה כי מקור הברכה מראש מקדם נסוכה סוף מעשה במחשבה תחילה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה מקדש מלך עיר מלוכה ומציא מתוך הפכה רב לך שבת במקבחה והוא יחמול עלייך חמלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה נערי מעפר קומי לבשי בגדי תפארתך עמי על יד בן ישי בית הלחמי קורבה אל נפשי גאלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה התעוררי כי באורק קומי אורי דברי כבוד אדוני עלייך נגלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לא תבושי ולא תקלמי מה תשתוכחי ומה תהמי בך יחסו עניי עמי ונבנתה עיר אל תילה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה והיו למשיסה שוסייך ורחקו כל מבלייך יסיס עלייך אלוהייך כמסוס חתנה על קלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה ימין ושמאל תפרוצי ואת אדוני תריצי על יד בן ישי בן פרסי ונשמחה ונגילה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה. Forgive me, I'm not going to participate in this, but if you are able, we rise and face the doorway.
בואי ושלום, עטרת בעלה, גם בשמחה ובצולה, תוך אמוני עם סגולה, בואי חלה, בואי חלה, לך תודי, לקראת קלה, בני שבת נקבל נא, ילדי די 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 די, ילדי די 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 די, ילדי די לה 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 לה, ילדי די לה לה לה, ילדי לה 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 לה, the dance floor is open. Yeah, la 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 la. And just as we welcome the Sabbath bride with such joy and dancing and fervor, we welcome one another with the same kind of joy. So Shabbat Shalom, everybody. It would be great if we could all be together. We could say Shabbat Shalom individually to everybody. In the absence of that, those who are comfortable, please use the chat to say Shabbat Shalom both individually to one another and to the greater community as well. We are adapting in this world, and the chat, though not perfect, provides us still with an opportunity to connect. So Shabbat Shalom, everybody. I know as we begin this new secular year, I am hoping that we will be together in person soon, but in the absence of being physically together, it's wonderful to be together tonight with everyone. We certainly feel your presence. We talked about a mizmor being a song of joy, and we are so excited, as always, to welcome Shabbat. So we continue now with the cantor, Mizmor Shir Liyom HaShabbat, the 92nd Psalm, page 266 and page 27. Mizmor, mizmor shir, shir liyom HaShabbat. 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 The whole world is waiting for Shabbat. The whole world is waiting for Shabbat. Mizmor, mizmor shir, shir liyom HaShabbat. Mizmor, mizmor shir, shir liyom HaShabbat. Tzadik Tamar Yifrach, Yifrach, Tzadik Tamar Yifrach, Tzadik Tamar Yifrach, Yifrach, Tzadik Tamar Yifrach, Keres Balvanon Yiske, Keres Balvanon Yiske, Keres Balvanon Yiske, Yiske.
כגרז בלבנון, יזכה יזכה. צדיק אתה אמר יפרח כרז בלבנון יזכה שתולים בבית אדוני בחצרות אלוהינו יפריחו עוד ינובון בשיבה דשנים ורננים יהיו להגיד כי ישר אדוני צורי ולא הבלטה בו. אדוני מלך גהות לבש אדוני עוז יתעזר, הבתיקון דבל, הבתיקון דבל, בל תימות. נכון כיסך מאז מעולם אתה, נשאו נהרות אדוני, נשאו נהרות כולם יישאו נהרות דוחיים. מכל נוד מים רבים אדירים, משברי ים אדיר במרום אדוני. עדותיך נאמנו מלבטך נאווה קודש. אדוני לאורך ימים. Continue with Mourner's Kaddish, page 268 and page 30. All mourners and those observing Yortzeit, please rise now for the recitation of Mourner's Kaddish. Yitgadal ve'yitgadash shemei Rabbah, ve'alma divra kirutei ve'amlich malchutei, v'chayechonu v'yomechonu v'chayei defol Beit Yisrael, Bagalau vizman kariv v'imru amen. Yehi shmei Rabbah mevarach la'olam l'meo maya. Yitbarach v'yishtabach v'yitbar v'yitromam v'yitnaseh. V'yitadar v'yitaleh v'yitalal shmei dekudshah berichu. Le'ela min kol birchata v'shirata. Tushbechata v'nechemata damiran be'alma ve'imru amen. Yehi shlom rabba min shemaya v'chayim aleinu ve'al kol Yisrael ve'imru amen. Oseh shalom b'mromav v'yaseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'imru amen. Yehi zichram baruch. May their memory be for a blessing. Before we begin with Mariv this evening, I just want to share a quick thought with you. We often forget about the 93rd Psalm, that Psalm, Adonai Malach, because it comes after Mizmor Shir Yom Shabbat, and it's sort of right before we say Mourner's Kaddish at the end of Kabbalat Shabbat, and it can be a forgotten psalm, but I want to share with you that it's a psalm that has given me a lot of comfort during this time, and it's given me a lot of comfort every Friday night.
And part of that is, without making anyone feel guilty, sometimes tefillah, davening, even if it challenges us, it's the kind of thing we need to do over and over again to really access its greater meaning. But in saying this psalm every Friday night since the pandemic began, each time I get to the lines, Nasu neharot Adonai, Nasu neharot kolam yis'u neharot dochiam, right? The rivers may rise and rage, the waters may pound and roar, the floods may spread and storm above the crash of the sea and its breakers. Awesome is the Lord our God. I don't know what the psalmist meant when he or she originally wrote this song, this psalm. But I know for me, it talks about the fact that there has always been challenge. There's always been things that we have had to rise above. And at the center of our ability to rise above has always been God. For me, I find God in those moments in Jewish community, in our ability to rise above, not only together, but to take care of one another, to be there for one another in these incredibly, incredibly challenging moments. So each week, I say that psalm, and it provides me a little bit of comfort amidst what's going on. And as we celebrate this first Shabbat of 2021, I offer the hope and the prayer that at some point very soon, when I recite this psalm, I will offer it in a very different way, with a very, very different mindset and a very different look on the world around us, but still with the knowledge, having lived through this and reading this psalm, that because of the community around us and the family we have around us, that no matter what the challenge is, that we will be able to overcome. Mariv begins with Baruch Hu. Please rise, page 279 and page 39a. Yasher Koach, Rabbi. Beautiful. Baruch Hu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach le'olam va'ed. Baruch Adonai HaMevorach le'olam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu Please be seated. Musader Mishorim Bakir Kirtsono. ומעביר יום ומביא לילה, מבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו, אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד, ברוך אתה אדוני המריב הרבים. אהבת עולם בית ישראל, עמך אהבת, תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו, בשוכבנו ובקומנו, נשיח בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך, ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו והולך ימינו והולך ימינו, ובהם נגה יומם ולילה, יומם ולילה, ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ואהבת
את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך ובביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך, והיה אם שמוע תשמעו על זאת אשר אנוכי מצוותכם לאהבה את אדוני אלוהיכם בכל לבבכם ובכל נפשכם. השמיים ולא ירד האדמה לא תהיה הארץ אשר אני נותן לכם, ושמתם את דברי אלה על לבבכם ועל נפשכם. למען ירבו ימיכם וימי בניכם על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיכם לתת להם, כי מהשמיים על הארץ. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת, והיה לכם לציצית, וריתם אותו, וזכרתם את כל מצוות אדוני, ועשיתם אותם, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים לאלוהיכם, אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם. אדוני אלוהיכם אמת ואמונה כל זאת וקיים עלינו, כי הוא אדוני אלוהינו ואין זולתו, ואנחנו ישראל עמו. ומלאכים מלכנו ולא מקף פרצים האלה נפרע לנו בצרינו נפשנו. השם נפשנו בחיים ולא נתן למות רגלינו, מלכנו על במות אויבינו וירם קרננו ושונאינו ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ובני ישראל, לחנו שירה בשמחה רבה, ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורדי לו דוספל למלכותך ראו בניך, בוקע ים לפני משה, זה ליענו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר כיפת אדוני את יעקב וגאלו בחזק ממנו, ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Hashkivenu Adonai Eloheinu l'shalom. Help us, our Father, to lie down in peace and awaken us again to life. Spread over us your shelter of peace. Guide us with your good counsel. Remove the evil forces that surround us. ושמור צאתנו ובואנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם, ופרוס עלינו סוכת שלומך, ברוך אתה אדוני הפורץ סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. איי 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 ביני בני ישראל אותי לעולם, כי
ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ וביום השביעי שבת וינפש יתגדל ויקדש שם רבה אמן. יברח חירותי וימליך מלכותי בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל בגלה ובזמן קריב אמרו אמן. ישמר רבה מבורך לעולם ולעולמי עלמיה יתברך וישתבח יתברך יומם ונעשה ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לעילא מכל ברכיו ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמה וימרו אמן. The Amidah for Shabbat evening is said silently, beginning on page 296 or page 47. As the week ends and Shabbat begins, not only is this an appropriate time to offer the words of the Siddur, but as the weekend Shabbat begins and a year begins, it's certainly an appropriate time to offer a personal prayer of your own. If you have not finished with your individual tefillah, please continue to do so. We continue with Vayechulu. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם ויכל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות ברוך אתה אדוני אלוהינו ולאבותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק אלוהי יעקב אלוהי שרה אלוהי רבקה אלוהי רחל ואלוהי לאה האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון קונה שמיים וארץ מגן נעבוד בדברו מחיי מתים במאמרו האל הקדוש אין כמוהו המניח לעמו ביום שבת קודשו כי בם רצה להניח להם כי בם רצה להניח להם לפניו נעבוד ברב הפחד ונודה לשמו בכל יום תמיד מן הברכות
El hahod hahod adon hashalom mekadesh hashabat umvarech shevi umeniach bidusha leamedu shnei oneg zecher lemase v'reishit Eloheinu ve'Elohei avoteinu ritzevim nuchateinu kadeshenu mitzvotecha v'ten chelkeinu b'toratecha sabeinu mituvecha v'samecheinu b'shuatecha v'ta'el libeinu avnecha be'emet v'anchilenu Adonai Eloheinu me'avam ratzon Shabbat kodshecha ve'yonuchu v'Yisrael mikadeshei shemecha baruch atah Adonai mekadesh hashabat. Amen. יתגדל בגלל שמי רבה. אמן. וכון ויאמר בית ישראל בגלה בזמן קריב אמרו אמן. יש מרבה מבורך לעולם ולעולמי עלמיה. יתברך וישתבח יתברך ויאמר מן הסי ותדר ויתעלה ויתעלה שמי דקודשה בריחו. לילה וגדול שירת התודה נחמת הדמירן מעלמה ואמרו אמן. תתקבל צלוטון ובלטון בכל ישראל כולם שמיה ואמרו אמן. יש למה רבה מן שמיה וחיים עליהם כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. We rise now for Kiddush. Rabbi, you or me? You're up. Savri Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei b'ri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kirshanu b'mitzvotav v'ratzavanu v'shabbat kodsho b'yavam ratzon inchilanu zikaron lemasei v'reishit ki hu yom techila lemikrahei kodesh זכר לציאת מצרים כי באנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו Baruch atah Adonai mekadesh hashabat. Amen. Chaya. We continue. Welcome to your Is that your grandson, Dr. Shuali? Welcome. So wonderful to see him and Nancy Mazel Tov. Gabi. He's finally making his first appearance in Chizuk Amuno. We've been waiting. We saw him last week. We all went crazy. I wasn't here last week. I was on vacation. Good. I think he sings like Dr. Shuali and he looks like Nancy. So it's Thank God. The perfect combination. We continue with Aleinu. Sorry, I jumped forward. Aleinu l'shabeach ladon hakol לתת גדולה ליוצר וראשית שלא עשנו כגויי הרצון ולא שמנו כמשפחות אדמה שלא שם חלקנו כהם בגורלנו ככל המונם ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שהוא נוטה שמיים ועושה ארץ הוא אלוהינו אין עוד אלוהים אפס עוד אין עוד על כן קורא לך אלוהינו
Yakiv Yokolish Vetevel Gilecha Diroko Berg Shaval Hashon. Kakatu b'Toratech Adonai Yimloch le'olam va'ed v'nemar v'haya Adonai lemelech al kol haaretz bayom hahu yeh Adonai echad u'shemo echad. With love, as a synagogue family, we offer our expressions of comfort to those among us who know grief this Shabbat. We extend our most sincere condolences to the family of Thomas Joseph Ladut, husband of Rita and father of our beloved member Monica Ladut Talur. The following names are recorded in our congregation's perpetual memorial for this date, the 18th of Tevet. Anna Baker, Jeffrey Bloomberg, Louis Davidoff, Melvin Fraden, Carl J. Freed, Sarah Goodman, William D. Jacobson, Rita Luntz Josephs, David Leon Kleiman, Harold Manikin, Morton Leon Pollack, Morris Prahavnik, Albert Reich, Rebecca Walters Rosenzweig, Jacob S. Sachs, and Isaac Summers. As those who now recite Mourner's Kaddish rise to receive the embrace of this congregation, we pray that God's presence here be comfort for them and all who mourn. Yitgadal ve'yitgadash shemei Rabbah, be'alma divra kirutei ve'yamlich malchutei, b'chayechon u'v'yomechon u'v'chayei dechol Beit Yisrael, ba'gala u'v'zman kariv v'yimru amen. Yehei shmei Rabbah mevarach, La'olam l'meo maya. Yitbarach v'yishtabach v'yitba'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yitadar v'yitaleh v'yitalal shmei dekudsha barichu le'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata damiran v'alma v'imru amen. Yehei shlom rabba min shemaya v'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom b'mramav hu yaseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Yehi zichram baruch, may the memory of all those we are recalling be for a blessing, and we all say amen. Shabbat Shalom, everyone. Yasha Koach, Chazan, Cantor Herman, thank you all for being a part of Shabbat Zimra. I feel like, Cantor, the more song and joy we can bring into our lives at this point, the better off we are. A reminder, services tomorrow morning, 9:30 a.m. 9:30 a.m., one human being in Chizuk Amuno Congregation was actually in my fraternity in college, and tomorrow that very same human being will recite the Haftorah. So it could be in, no, I'm just, 9:30 tomorrow, our services. Mincha is at 4:30, Havdalah is at 5:20. We conclude as Chazan Herman leads us in Yigdal. Yigdal loikin chai v'nir. May I start again? Yigdal Elohim chai v'yishtabach nimtza v'ned el metziuto nirnechad v'en yachid keyichudo נעלם וגם אין סוף לאחדותו אין לו דמות הגוף ואינו גוף לא נערוך אליו קדושתו קדמון לכל דבר אשר נברא ראשון ואין ראשית וראשיתו חינו אדון עולם לכל נוצר יורק גדולתו מלכותו שפן נבואתו נתנו אל אנשי סגולתו ותפארתו לא קם בישראל כמו שעוד נביא
מעביד את אמונתו, תורת נתן לעמו אל, על יד נביאו נאמן ביתו, לא יחליף האל ולא ימיר דתו, לעולמים לזולתו, צופה ויודע שצרינו, נביט בסוף דבר בקדמתו, גומל איש חסד כמפעלו, נותן לרשע רע כרשעתו, ישלח לקץ ימים משיחנו, לפדות בחגי קץ ישועתו, מתים מיכאל ברוב חסדו, ברוך עד שם תהילתו, מתים מיכאל ברוב חסדו, ברוך עד שם תהילתו. Shabbat Shalom. Shabbat shalom. Yasher koach, Cantor. Shabbat Shabbat shalom, everybody. Shabbat shalom. Shabbat shalom, everybody. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Shabbat Shabbat shalom. shalom, everyone. Shabbat shalom. Happy New Year. Shabbat shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Thank you. shalom. You, Cantor Herman. My gosh, this was awesome. Shabbat shalom. Lovely. Thank you. Who was he? That's Leslie Pomerantz's husband. Yeah, he's very famous. He is very much How do they get their Leslie pictures? Pomerantz's husband. That is so My mother would true. know him that way. everybody. But ultimately, I had you on mute. it's always important I to don't put know. your best foot forward, and Leslie's his best foot. Wait. Wonderful. How long Thank has you Steve? for a How long has lovely Steve? evening. How long has Steve had a tiara on? It's his New Year's kippah. Hello, Dr. Smolian. Good to see you. Good evening, Josh. How are you? I'm doing well. It's great to see you, my friend. Good to be seen. Shabbat shalom. Shabbat shalom. I see Karen. Shabbat shalom, Karen. Shabbat shalom, Lewis and Phyllis. So good to see you. Yes. Yes. So wonderful. 2021, we're all going to be together in person. I believe it. From your mouth. Let us hope. I mean, If That it's is- not, the only thing missing was your Hashkivenu that you did last week. That was so beautiful. oh yeah. Did I do Hashkivenu Adonai? Yeah. Yeah, that is. I Well, thought about now it. But I you're- thought maybe I'd taken a little too much time in Kabbalah come you get Shabbat, your- so I was kind of. no, stop. Now you have to do it. Now Anybody. Paul and Laura have requested it. So like you can't escape it. for It's next- a nice round. Paul and Laura, will you remind me next week and I'll do it? Absolutely. Yeah, she got you. All right. Shabbat shalom, Shabbat everybody. shalom, I'm getting the everyone. call from downstairs that the troops are hungry. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Yeah, I'm gonna take the garbage out first.